Bo jaga khe Kanchanpur. Bo se Kanchanpur National Highway, bo Jampui Road, Mizoram to Tripura National Highway chwng block khe tongo. Hwnkhe not only in Kanchanpur, all over Tripura o tini o chwng strike khe tongo. National Highway, railway, joto district wise, khe division wise kheno chwng highway no joto o kasoye chwng strike khelai tongo. Joto suk chini Roman script no Tripura government, khe CBSE ni board rok, borok chwngno Roman script bai agree khe yaksana chwng indefinite strike no chole tongnai hiye chwng beklai lai tongo. We want Kokborok in Roman script. Roman script, Roman script. We want Kokborok in Roman script. Roman script, Roman script. No solution, no rest. No rest, no rest. No solution, no rest. No rest, no rest. No solution, no rest. No rest, no rest. TISF long live. Long live, long live. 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 TISF long live. Long live, long live.